Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 14 March 2023. Okuna mu usiku wa lero ndamva kulimbikitsika kupereka kwa inu mawu achilimbikitso pamene maiko ena a mu Africa, kuphatikizapo dziko lathu la Malawi, akudutsa mu nyengo zowawitsa chifukwa cha mvula ya mphepo yosalekeza imene ikugwa. Okondedwa, ndi nyengo yakufunika kulimbikitsidwa ndi mawu a Mulungu, ndi nyengo yakufuna kumvanso kodi Mulungu akuti chiyani, iye amatani, nanga ife tingachitenji? Ndipo kulimbikitsika kwathu mu usiku wa lero kuchokera mu uthenga wabwino wa Mateyu, Mateyu chapter number 8, ndime yake ya 23 mpaka na ndime ya 27. Mateyu chapter number 8, ndime yake ya 23 mpaka na ndime ya namba 27. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, "Iye atalowa m'bwato, ophunzira wake anamutsatira. Ndipo taonani, mwadzidzidzi mphepo yayikulu ya mkuntho inawomba pa nyanjapo, kotero kuti bwatolo linayamba kumizidwa ndi mafunde. Koma Yesu anali mtulo. Ophunzira wake anapita namudzutsa nati, 'Ambuye, tipulumutseni, tikumira.' Iye anawayankha kuti, 'Inu achikhulupiriro chochepa, chifukwa chiyani mukuchita mantha?' Ndipo anayimirira nadzudzula mphepoyo ndi mafunde, ndipo panali bata lalikulu. Ndipo ophunzirawo anadabwa nafunsana kuti, 'Ndi munthu wotani uyu, kuti ngakhale mphepo ndi mafunde zimumvera iye?' Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti zikuwawa nyengozi zoonadi, mantha atikutira kwambiri, maso athu akuona mdima, ndipo mitima yathu yayamba kutayika mpaka kufika polema ndi moyo. Tikuchitira umboni za kuvutika kwa wanthu, kuwonongeka kwa miyoyo, katundu ndi zina zambiri. Komabe okondedwa, tisachotse chikhulupiriro chathu chakuti Mulungu ndiye thandizo lathu, ndipo nyengozi atithandiza kwambiri. Mulungu atisunga. Ameni. Okondedwa, kukamba kwa zoona, monga mmene tikuonera zinthu zikuchitikira mdziko lathu la Malawi, ngakhale kuno ku Africa, magawo ena ndi maiko ena, zikufika poonetsa kuti nyengozi zikupweteka, mantha akutikutira kwambiri zedi. Okondedwa, maso athu akuona mdima chifukwa zimene makutu athu akulandira nthawi ndi nthawi ndi ziopsezo zakuti monga kwachitikira kwakuti kwakuti, izo zili motere. Tikukhala odzazidwa ndi mantha pakuona mmene anthu akusautsidwira, pakuona mmene mvula ikugwera, mmene madzi akusefukira, mmene nyumba zikugwera. Maso athu sakuona chiyembekezo china chilichonse. Ndi zoona okondedwa, mitima yathu ndi yolemera kwambiri popeza maso athu atithandiza kuchitira umboni za kuonongeka kwa miyoyo ya wanthu osalakwa, kufa chopweteka. Okondedwa, taonapo vana akupita, makolo nkumatsala, makolo nkumapita, vana nkumatsala, katundu opeza movutikira akuonongedwa, vanthu pano alibe pokhala. Akamafotokoza wena namati panali mudzi tu apa, lero pali miyala yokhayokha. Zopweteka, zopatsa tsembwe, zopatsa mantha. Komabe okondedwa, ndili ndi mawu mu usiku wa lero kuti Yesu akadalibe opulumutsa, Yesu akadalinso ndi mphamvu, Yesu ndi thandizobe ngakhale zotereza abale wanga zikutichitikira, ndipo ndife mboni ya zimenezi. Tisachotse chikhulupiriro chathu chakuti Mulungu wathu ndiye thandizo, amene watithandiza mnyengo zochuluka. Nyengo ngakhalenso iyi akhozanso kutithandiza. Ndi Mulungu wabwino, maso ake akuona, mphamvu adakali nazo. Iye ndi amene akhoza kuyankhula ndi chilengedwe chake, ife tipeza mpumulo ndi mtendere. Tisaleke kuyang'ana kwa iye. Ndi zoona, mkusauka kwa mtima tikhoza kuona ngati atayika, mkusautsidwa ndi mtima tikhoza kuyankhula mawu akuti Mulungu satikonda, koma ndili ndi uthenga uchiyembekezo kwa inu abale okondedwa. Alipo Mulungu, ndi amene watituma kupereka mawu kuti izi zipita ndipo izi zikutha, mphamvu yake tiyiona, ndi Mulungu wabwino. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerenga, Yesu ali pa dziko lapansi namafalitsa uthenga wabwino. Tsiku lina akuti, "Bwanji tipite ku dera lina?" Njira yake ikhala pa nyanja. Atalowa mbwato nayamba ulendo wawo. Ulendo umene udayambika bwinobwino udakakumana ndi chokhoma. Mphepo ya mkuntho idayambanso kuomba, mafunde ndi kuyamba kumenya ngalawayo. Makosa nawo amene adali mmenemo adayamba mantha monga ife tichitiramo. Idalinso nyengo yosautsa, nyengo yakutaya mtima, nyengo yakutaya moyo, koma atalirira kwa Yesu, Yesu adawathandiza. Okondedwa, ndi mawu amwewo amene ndikupereka kwa inu musiku wa lero, kuti chiyembekezo tili nacho. Zona tili pa msautso, zona tili kupwetekedwa, koma Yesu amene timdziwayi, amene tikamfuulirako akuzothandiza, adakalipo ndipo ali ndi kuthekera kotero. Ameni. Mwa mawu amene, wakondedwa, tiphunzamo zinthu zingapo. Choyambirira, mavuto amakhala mavuto pamene zinthu zimene zinali zabwinobwino zawonongeka ndi kusokonekera. Amene moti tikamati dziko la Malawi lili pa mavuto, tikukamba zoonadi, chifukwa moyo sulinso monga mmene unalili ayi. Mtendere umene timakhala nawo sulinso monga tili nawo ayi. Zimene makutu athu akumva ndi zoopseza miyoyo yathu, ndi mauthenga opweteka akuluzika kwa katundu, kuluzika kwa miyoyo. That's why awa akukhala mavuto. Mavuto amakhala mavuto pamene chabwinobwino chasokonekera, mtendere wabwinobwino wasokonekera. Okondedwa, mawu a Mulungu amatawerenga, unali ulendo wabwinobwino umene udayamba bwino, koma pakatikati pa ulendo padabwera mavuto. Namondwe adadzuka. Kudzuka kwa namondwe kudapereka emphasis yakuti ulendowu wakumana nchovuta. Kamundimvetsa, abale okondedwa? Mavuto amakhala mavuto amene moyo wasintha, wayamba kupweteka, zinthu zonse timaziyembekezera zafika posokonekera ndi posautsa. Pamenepo timawatcha kuti mavuto. Moti tivomerezane pano kuti tikudutsadi mnyengo zowawa, tili pa mavuto. Chakachi tidachiyamba bwinobwino, chakachi tidapanga declare Ambuye atisunga, mchakachi tidatsimikizira Mulungu atikomera mtima. Taonani, pakatikati pa kulendo, tangochiyamba kumene, tikukumananso ndi zovuta zotere. Anzathu adazionapo, koma chokondweretsa, Yesu adawathandiza. Zitiphunzitsenji zimenezo, okondedwa? Timauyamba ulendo osadziwa tikamaliza bwanji. Mkatikati mwa ndima timatha kukumana ndi zopweteka monga zimene ife takumana nazozi, komabe Mulungu ndi wabwino zedi. Tinali ndi chiyembekezo chakuti mchakachi zambiri zitichitikire bwino. Mitima yathu inali ndi kufuna kuti mchakachi mwina zambiri zitichitira bwino. Sitinaganize ndipo sitinafune kuti mvula ikhoza kugwa chotere nitipweteka. Aa, sitinaganize ndipo sitinafune kuti misewu yathu yovutika kaleyi idzidukanso chotere. Sitinaganize ndipo sitinafune kuti midzi yathu idzifufutika chotere. Takatundu topeza movutikira mdziko lovuta chuma ngati lathuli, koma timaonjezekanso mchipsinjo chotere, sitinaganize. Komatu izi zimachitika. Taonani awo pa ulendo wawo sadaganize kuti kodi mu ulendo wathu nkupeza nchotisautsanso ayi, koma chokondweretsa, Yesu anali nawo. Ameni. Ngakhale takumana ndi yovuta chotere chimene chasokoneza moyo wathu, chasokoneza mabizinesi athu, chasokoneza maubale wathu, chasokoneza katundu amene ali naye, chausintha moyo wathu, timasautsika monga tikusautsikira, koma chokondweretsa, Mulungu akadalipo. Mulungu ali nafe limodzi. Ameni. Pa ulendowu, ngakhale omwe ndi chovuta chimene chidawusinthitsa ulendowu ukhala ulendo wopweteka, koma chokondweretsa, Yesu anali nawo, anali nawo. Mavuto ambiri tikumana nawo, abale okondedwa, mwinanso sizokhaza ayi, wena izi zizakapezanso mavuto ena kale. Ena vuto lawo ndi vuto la banja, vuto la zachuma, vuto la matenda. Pamavuto kale kubweranso zinaso, koma dziwani Yesu Mpulumutsi adakali nafe limodzi. Ameni. Chokondweretsa nchakuti adakali nafe limodzi, chotilimbikitsa adakali nafe limodzi Yesu. Mavuto wakutipeza, Yesuyo alipo. Mavuto wakutipeza, Mulungu tikumudziwa, wamphamvu zonse, amene safoka, amene akhoza kuchita kena kalikonse mu nthawi ina iliyonse. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, tiye tivomereni kuti moyo wa dziko lapansi supanganika. Ameni. Supanganika. Mawu a Mulungu amatawerenga adakambirana bwinobwino, tiyeni tiwoloke pa nyanja, wosadziwa chichitike pa nyanja nchiyani, analibe idea. Ife mmene timayamba chakachi timangokondwera talowa mchaka chatsopano chimene tikudziwa Mulungu atithandiza, Mulungu amuka nafe. Tikamaona mvula ikugwa timamuyamika Ambuye, zikomo, mvula idzibwera kuti mbewu zimatalima tipezepo pulumukirapo. Wosadziwa kudzala mvula yomweyo tiona matsoka ochuluka. Moyo wa dziko lapansi supanganika. Ndiveke Mulungu ngofunika kukhala nafe limodzi pamene zinthu zakanika mokuyenda monga mukuganiza kwathu, pamene zinthu zasemphana ndi kuganiza kwathu, pamene zina zatayika, zasokonekera, sizikuchitika monga mmene tiganizira, Ambuyeyi amakhala thandizo. Chifukwa kuli koyenera, okondedwa, kukhulupirirabe Mulungu ameneyo. Ameni. Okondedwa, monga ndakamba kale kuti moyo wa dziko lapansi supanganika, zinthu zambiri zimatipeza modzidzimutsa, mosakonzekera. Namondwe adawapeza modzidzimutsa, nkhani zili pakamwa, akukamba za utumiki, komatu utumiki unayenda bwino, uku kuti ndi chiyembekezo zikuyenda bwino, nkhani zili pakamwa, mwadzidzidzi namondwe ndikubwera ndikusokoneza kena kalikonse kamene anthu ananako, mtendere wawo wa mumtima ndikusokonekera, mpaka na miyoyo yawo kuyamba kutayika, mphongo ndikuyamba kulira. Moyo wa dziko lapansi sumapanganika. Ndifike Mulungu ngofunikabe pa miyoyo yathu, azitithandiza mnyengo imene moyo ukukanika kupanganika. Tamvetserani, zinthu zimene sitimazifuna mmoyowu zimatha kutipeza, zimene sitimaganizako, sitikuzifuna kuti zitionekere, chifukwa chakuti moyo supanganika, zinthuzo zimatha ndithu kutipeza. Ndani angafune mvula yogwa chotere? Ndani angalole nakhala ndi chofuna kuti manyumba adzionongeka chotere, misewu idzingoduka chotere, nyumba mpaka na kumamira chotere, kumamva ndithu mwana akulira mnyumba, madzi atamanga surround nyumbayo, makolo ake katamkonda bwanji mwanayo koma sangathe kumpulumutsa, ndikumaona ndi maso nyumba ikugwa, mwana nkumapita nkumachita kudziwa mwana wanga moyo wake wathera pamenepa? Ndani angafune zimenezo? Koma zimatipeza ku dziko lapansi, zimatipeza ku dziko lapansi. Moyo wa dziko lapansi, okondedwa, supanganika, supanganika. Zinthu zimene sitinaganizeko, mitu yathu sidafike kumeneko, zinthu zoterozo zimatichitikira. Ndani adaganiza kuti moyo nkufika poterepa? Ayi, tere zoti sidaziganizepo ndipo mitu yathu sidafike kumene kuti ino moyo ukhoza osaluka ufika potere, zosaziganizirazo zimatha kutipeza. Okondedwa, pa ulendo wawo awa sadaganizeko kuti ukhoza kukhala ulendo wawo chotere, ayi, ayi, koma zimene sadaziganizezo zidachitika. Tivomerezeni, ndife wanthu amene sikana kalikonse mataganiza kukhoza kuchitika. Aa, zinazo zoti ife sidaziganizeko ndipo sitizifuna, zimenezo zimathekanso kutipeza mdzikoli. Okondedwa, zinthu zimene ndi zowawa, ndi zolilitsa, ndi zosokoneza, ndi zomvetsa chisoni, zoterezo mmoyo wosapanganikawu zimatipeza. Okondedwa, zotipangitsa kukukuta pachifuwa ndikamaona ma clip amene akunda akuyenda mu social media, amene abale wanga akuzunzikira ku Southern Region. Misonzi kungotsika. Ambuye, mukuloleranji zoterezi? Zinthu zowawa kwambiri zedi, misozi kungotsika, zinthu zolilitsa kwambiri zedi. Anawa adzakamba chiyani za chaka chino? Ana amene anali ndi makolo awo, mmene kumacha ali ndi makolo awo, koma dzuwa lukalowa makolo osapita, nyumba zawagwera. Kodi moyo wamatero? Zinthu zosokoneza, okondedwa, nyumba kudzadza ndi matope. Anena chiyani za moyo? Kupeza galimoto movutikira, koma galimoto kungotsamwa m'madzi ndi kumapita. Kodi kukhala kwa amatero? Zinthu zomvetsa chisoni ndi zimene maso athu akuona daily. Okondedwa, moyo wa dziko lapansi supanganika. Zinthu zoterozo, zowawazo, zolilitsazo zimatipeza monga zatipezeramu ku dziko lapansi. Chidali chomwecho pa ulendo wawo abale wathuwa, ophunzira Yesu, Yesu yemwe. Zinthu zopweteka, zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zolilitsa zidawapeza modzidzimutsa ali mkati mwa ulendo, ali mkati mwa ulendo. Zimachitika, okondedwa, chifukwa moyo wa dziko lapansi supanganika. And mawu amphamvu a verse number 24 akuti mwadzidzidzi, zukapeza mwadzidzidzi. Malingaliro ali pa zina, zukachitikanso ndi zina. Pulani ili pa zina, zokabwera ndi zina. Moyo wa dziko lapansi supanganika. Okondedwa, tiye tivomereni, zinthu sizikuyenda bwino, zinthu zikutipweteketsa, moyo kuwawa. Iwe uganiza zina, zikukachitika ndi zina. Kukadakhala machita kukonzekera, mwina bwezi kuti izi, koma mosaganiza, mosakonzekera zikutipeza. Anali ndi nyumba pakucha kwa tsikulo, lero akapezeka ali mkalasi, nyumba alibe. Sakuganiza ngakhale mvula ikate ndikafika potani. Anali ndi katundu wambiri, lero angotsala ndi zovala zokha zimene akuvala. Ngakhale kuti mvula ikate, moyo wake udzakhala chiyani? Moyo wa dziko lapansi supanganika ayi. Zopweteka zimatipeza, zolilitsa zimatipeza, zosokoneza zimatipeza, zotimvetsa ululu wa mumtima zimatipeza, zochotsa moyo zimatipeza. Moyo wa dziko lapansi supanganika. Ndi muja Baibulo lina mawu kuti miyoyo yathu ili ngati mthunzi umene umakhalapo mkamphindi, mkamphindi umachoka. Miyoyo yathu ili ngati maluwa amene awala, nkupita kwa nthawi amafota. Moyo wa dziko lapansi supanganika. Tamvetserani, chachitatu ndi chokondedwa, kuti pamene mavuto atizinga ndipo zinthu zathu zambiri zasokonekera, izi sizitanthauza kuti Yesu si thandizo kapena kuti sangatithandize. Ayi, tisatero, atisatero. Ngakhale kuti taonadi mmene mvula yachitira ndikuwononga miyoyo ya anthu, ndikuwononga katundu, ndikusintha moyo, kuuzunza, nkuusautsa, nkutipatsa nkhawa ndi mantha, kusinthiratu tsogolo lonse la chaka, mbiri yonse yokoma ya chaka cha 2023 ndikusokonekera mkamphindi. Ngakhale zatizinga chotere, okondedwa, izi sizikutanthauza kuti kumwamba Mulungu kulibe ayi. Izi sizikutanthauza kuti Ambuye sangatithandizire ayi. Izi sizikutanthauza kuti ife Mulungu satikonda. Aa, abale okondedwa, Mulungu yemweyi ndiye thandizo lathube basi. Ameni. Tamvani mawu amene tawerenga. Pamene zimachitika izi nkuti Yesu adali mtulo. Koma dziwani, sikuti kukhala iye mtulo sikunali kusasamala zochitikazo ayi. Chinalipo ndithu choti iye achite mothandiza anthu ake basi. Ndili ndi mawu achiyembekezo kwa inu, abale okondedwa, kuti monga nafenso tasautsidwa chotere, Mulungu ndi thandizobe basi. Mulungu amene akutisungayi ndi thandizobe basi. E, zoonadi. Katundu waonongeka, zoonadi miyoyo yapita, ndi zoonadi zambiri zasokonekera, koma tidzapita kwina kwa ndani tipeza mayankho? Mayankho wathu ali mwa Mulungube basi. Kamundipeza, okondedwa? Mayankho athu, thandizo lathu lili mwa iyeyi basi. Tiyeni tiyang'anabe kwa iye, tiyeni tipempherebe kwa iye, tiyeni timkhulupirirebe iye, tiyeni tipemphere kuti Ambuye atithandize, chifukwa kulibe wina othandizira, ndi yekhayi basi. Amene ubwino wake ndi wakuti ndife ana wake, ndipo tidapanga naye ubale kwanonse otembenuka mtima, kuti iye amatimva ndipo amathandiza, ndipo akathandiza nkhawa zimachoka. Pakatikati pa msautso wotere oti wopsa chotere, thandizo lathu lilibe mdzina la Yehova yolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Akuona, ali ndi mphamvu ndipo athandiza. Ameni. Tandimvetsani, abale okondedwa, chinayi ndi ichi: nyengo iliyonse yovuta, nyengo iliyonse yowawa imafunika thandizo la msangamsanga. Munyengo yonga ngati imene tikudutsa moyi, ikufunika mayankho, thandizo la changu, chifukwa ngati tichedwa, miyoyo iwonongekabe. Ngati tichedwa, okondedwa, katundu apitabe. Ngati tichedwa, zambiri zisokonekerabe. Nyengo yopweteka yotere ikufunika mayankho a msangamsanga. Ndi chifukwa chake, okondedwa, atayesa mbali yawo ophunzira napeza kuti aa, moyo utayika ndithu, adakamudzutsa Yesu akuti, "Ambuye Yesu, tipulumutseni, tili kutayika." Ameni. Tikutayika, tikutayika. Tandimvetsani, okondedwa, ndi nthawi yabwino ino imene tichite zinthu ziwiri. Choyambirira ndi chonena kuti mali yathu tiyeni tifuulire kwa Ambuye kuti Ambuyeyi atithandize kwambiri. Tifuule kwa Mulungu kuti iye atithandize monga ophunzira anafuula kwa Yesu. Okondedwa, mmene ndayamba kuona zotere, sindikufoka, koma kufuula kwa Ambuye, thandizani Malawi ndi maiko ena onse amene akhudzidwa ndi ngozi yotere, popeza tilibe kwina kopita, ndi nokha Mulungu okhulupirika. Okondedwa, tiyeni tifuule kwa Mulungu wamphamvu amene ndiye thandizo lopambana. Ubwino wake Mulungu alipo, ubwino wake Yesu alipo. Ndipo pamene tikuchita izi, monga ophunzira iwo amatha kuchitapo magawo awo ena kwina kwakuuza Yesu athandizire, tonse abale okondedwa amene tili ndi kuthekeranso kothandiza kwa munthu wina monga mwakuthekera kwathu, tiye tilengeni udindo womuthandiza. Ndiyamika abale ena amaiko ena akunja amene akusonkha ndalama zochuluka kuthandizira abale oterewa amene asautsidwa, amene avutika. Okondedwa, tilo tiyeni tiloleni kuti kudzera mwa ife Ambuye Yesu aonetsere chikondi chake kwa anthu onse opsinjika ndi okhudzidwa ndi mavuto otere. Mukundimvanu, okondedwa? Tenganipo gawo lakupemphera komanso kuthandizira ndi zochepa mukhoza kukhala nazo. Wina wake akusowa chimenecho. Mukhoza kumaganiza, "Ngachite chiyani zanganzo?" Pezani mizi ndithu mwa njira ina iliyonse, abale okondedwa, yakuthandiza abale ovutika otere. Yesani kutero, ndi Mulungu ndithu ameneyo akhala akuchita mwa inu. Ameni. Kanthu kena, abale okondedwa, ndi aka: thandizo la Yesu limabwezeretsa chiyembekezo, limabwezeretsa mtendere umene unalipo kale. Ameni. Ophunzira a Yesu atakamba naye Yesu, atamdzutsa Yesu, atalira kwa Yesu, Yesu adaona kuti adachita izi ndi mantha, kuti, "Aa, ndinu amantha bwanji, achikhulupiriro chochepa?" Koma sadalekere pomwepo ayi. Yesu adaonetsera mphamvu zake kuti iye ndiye mwini ulamuliro pa chilengedwe, ndipo adauza mphepo, adauza nyanja kuti, "Khala chete," ndipo zidatonthola. Okondedwa, ndi chimene tidafuna tichite chimenechi, chakuti tipemphere kwambiri kuti Yesu alankhule. Ndi mphepo alankhule ndi madzi, alankhule ndi mvulayi, ndipo ikhale chete, kuti mtendere wakale tikhale nawo, kuti chimwemwe chakale tikhale nacho, kuti tisungike, kuti zimene zitisungazi tikhalebe nazo limodzi. Ubwino wake ndi iyeyo amene akathandiza, nkhawa zonse zimachoka. Ameni. Yesu adabwezeretsa mtendere, adabwezeretsa chiyembekezo. Iye pamene adayankhula mawu akuti nyanja khala chete, mphepo khala chete, adaonetsa kukhala kuti ndi mwini ulamuliro pa chilengedwe chimene iye adachilenga. Sizidathetu izi, abale okondedwa, mpaka na lero zikadalipo. Ndiye mwini chilengedwe, ndiye mwini ulamuliro wapakena kalikonse. Ngakhale tingamve zotani, tingatani, koma tidziwebe kuti mwini ulamuliro pa za mvula ikugwayi, pa za mphepo ikutereyi, pa madzi osefukira, mwini ulamuliro ndi Yesube basi. Pemphero langa mu usiku wa lero, kuti aonetsere ulamuliro wake pakupulumutsa miyoyo ya ana wake, kuti mphepo ikhale chete, mvula igwe mopindulira wanthu, osati moononga. Tamvetserani okondedwa, bata lomwe lidabwera, mphepo ndi mafunde zidaleka, zidapangitsa kuti kupirira kwa ulendo kukhale kosavuta. Likhale pemphero lathu, okondedwa, mu usiku lero ndi masiku ena onse, kunena kuti Mulungu abweretse bata limene lipangitse kuti kupitirira kwa miyoyo yathu mchakachi kukhale kosavuta. Mulungu abweretse bata limene lipangitse kuti kukhala kwathu kwa mdzikoli kukhale kosavuta. Alipo Mulungu. Ndikudziwa talema, ndikudziwa zikuwawa, komano ndi bata limene Ambuye atipatse limene lipangitse kunena kuti ulendo wathu ukhale osavuta. Abale amene tikusautsidwa, Mulungu alipo ndipo akuona ndipo akumva ndipo athandizira ku ulemere wa dziko lake. Ameni. Nyengo yathu lero, Yesu sadakali nafe limodzi. Kusautsika kwathu lero, Yesu akadali nafe limodzi. Monga adathandiza ophunzira wake, athandizanso ife pakusautsidwa kwathu. Tiyeni, abale okondedwa, tikhale ndi chiyembekezo mwa iyeyo, tikhale ndi chikhulupirirobe mwa iyeyo, tikhalebe ndi kuyika maso athu pa iyeyo. Ndiye thandizo lopezekeratu. Ameni. Okondedwa, ndifuna ndipemphere mu usiku wa lero ya nyengo imene ikugwera Malawi ndi maiko ena wonse amene akhudzika ndi mvula ndi mphepo ya mkuntho yosalekeza yotere. Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, tidzapita kwina kwa ndani muzibwenoka limene kuli mayankho athu? Tikupemphera, Mulungu olemekezeka, kuti inu ndinu mwini ulamuliro ndi wamphamvu, amene kuti mvula igwe ndinu, mphepo ipezeke ndinu. Taonani Ambuye, madzi osefukira asautsa mayiko ngati lathu dziko la Malawi. Tikuyankhula pano, miyoyo ina yabwera kwa inu chifukwa cha vuto lotere. Tikuyankhula pano, ena ndi ovulala, alibe pokhala, wena katundu wapita, nyumba zawo nzosakhalikanso, mtendere kulibe. Takutidwa ndi mantha ndi nkhawa. Ambuye Yesu, monga adalira ophunzira wanu, ndi misozi yomweyo tikulira lero pano. Mulungu wokhulupirika, zikuchitikazi kuti wopsa, zikusautsa, koma chiyembekezo chathu chili pa inu, mwamuna wa mtanda. Chiyembekezo chathu chili pa inu, Yehova Mesiya. Onekerani, yankhulani ndi mphepo, yankhulani ndi mvula, yankhulani ndi madzi, zikhale bata kupangitsa miyoyo yathu kupitirirabe. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu ndikupemphera. Ambuye, lowererani. Ndikupemphera, Ambuye, dzionetsereni ndi mwini ulamuliro. Ndikupemphera, Ambuye, thandizirani, musakhale chete, dzukani, Mulungu wokhulupirika, kupulumutsa anthu anu mdziko lino ndi mayiko ena onse. Mwapatira ndipempherera mitima ya anthu anu, Ambuye, amene ali ndi katundu, kuti kudzera mwa iyo lolani bwanji, Mulungu wokhulupirika, athandizenso iwo ovutika kale. E, aboma alipo, mitima yawo ikhalenso yofewa kuthandiza anthu otere. E Ambuye, enanso a mtima yabwino alipo, tumani anthu ochuluka kuti akhoze kuthandizirabe. Dzionetserensoni, Mulungu wokhulupirika, kudzera m'machitidwe otere. Ndipo onse otengapo gawo pa izi, Ambuye Yesu, ndikupempherera madalitso kwa iwo. Ndikupemphera koma mtima kwanu kuafikire, ndipo musayiwale zokoma zimene akuchitazo. Akumbukireni monga inu Mulungu wokhulupirika. Ndipemphera, Ambuye, Chifukwa cha iwo amene amatenga advantage yakusauka kwa anthu ena, kufunanso kuzunzirapo anthu ena, kufuna kuchita chipongwe anthu ena, kufuna Ambuye kumvetsa ena mbebe pa nyengo zotere. Yehova, mkwiyo wanu usakhale chete, koma waphunzitse kuti simukondwera ndi maganizo oyipa autambwali wotero. Mnyengo yopweteka, Ambuye Yesu, yofunikeni mutionetsere nokha ulemerero wanu. Kulani, Mulungu okhulupirika, ife tichepe, pamene mupiyebe chiyembekezo mkati mwathu kuti munafe limodzi ndipo tipambana, ndipo zanena nthano tadutsa ndi Yehova mnyengo yotere, mwa Yesu Khristu, amen.